Evet arkadaşlar, kamyonumuz geliyor. Hayvanlar taşıyor. Şimdi Evet. döküyoruz. Evet. Oyuncak hayvanları döküyoruz. Allah. Neler var neler. Oyuncak hayvanlar. Evet. Gidiyor kamyon. Evet, kamyonumuzu park ettik. Ve hayvanlarımızı dizeceğiz. Evet Miraç Efe'cim. Maymunumuz, ineğimiz. Bakalım neler varmış burada. Maymun, inek, büyük inek, kurt, Karga. kargaymış. Yine. Yine maymun. Bekle. Bu ördek mi? Kaz mı belli değil. Evet. Civcivimiz, tavşanımız, eşeğimiz. Şu eşeğimize bakalım neymiş bu? Evet, çok güzel bir eşek. Tutuyor. Şuraya basınca. Evet. Bakalım daha neler çıkacak. İnek, timsah, kurt, tavşanımız, kargamız. Bu tarafa gelebilirsin Miraç'ım. Bu nasıl bir hayvanmış ya? Bir şey de adını. Su. Yok, suda yaşayan bir hayvan da. Evet. Aynen, ben de bilmiyorum onu ya. At. Neler gelecek bakalım. Tavuk, aslan. Oo. Çirkin surat. Bu neydi Miraç'cığım? Kartal. Bakayım. Oo. Kartal. Aynen. Yunus. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Çok değişik hayvanlar. İsimlerini ben bilmiyorum ya. İsimlerini bilmediğimiz hayvanları söyleyebilir misiniz? Aynen. Aynen. Ayı. Ayı. Gergedan. Bu gergedan. Ay. Evet, bu da çifte atımız. Ve kargamız. Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, bunu bilmiyoruz. Yunus. Bu Yunus. Bu kaplan. Kaplan. Oo. Küçük kaplan. Evet arkadaşlar, bunu bilmiyoruz. Bak, ejderha da hayvan sayılıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ne? Ve bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Aynen. Bu ikisini bilmiyoruz. Eğer biliyorsanız lütfen yazınız. Evet. Fil. Hayvanlarımız çıkmaya devam ediyor. Maymun. Dön oğlum bu tarafa. Hop. Maymun, fil. Aslan. Oo. Bu neydi? Dinozor. Uçan dinozor. Gergedan mıydı? Neydi? Bunun içine su koyup şaka yapmaya biliyoruz. Aynen. Şurasından. İçinde delik var. Bakalım bu neymiş? Aslan. Bu da aslan. Bu da neydi? Yunus gibi. Susamuru. Tavşan. Tavşan. O tavşan da güzelmiş. Bu da gergedan. Gergedan. At. Şu gergedanmış. Şöyle. Aynen. Bir şey görmüştük ya şu. Atımız seneriyle beraber. Şöyle kaz. Şöyle. Evet, balık. Şöyle. Kaz. Kaz mı ördek mi o bilmiyorum. Bak şöyle şey yiyor. Ha, Ayağı anladım. yok değil. Şöyle. Evet, ördekmiş. Hiç var. İtfaiyeci fil. Yangın anında filimizi çağırıyoruz. Diyerek Köpek. yangını söndürüyor. Ama da bunların eşyası da var, şapkası. Aynen. Bu da ördek. Evet. Köpek. Köpeğimiz, ördeğimiz. Balık. Yine balığımız.
Yaş şey. Bu da Panda. panda mı? Pandaydı, Panda. pardon. Şurada bir sihirbaz bir şey. Evet, oyuncağımız sihir yapıyor. Şurada koyun. Keçi. Koyun. Bilmiyorum, öyle kalsın. Aynen. Aslanımız çıktı meydana. Şurada basıyorsun, şöyle fırlıyor. Oo. Şuradaki hedefi yap. Ha, İçinde şey var. evinin içinde. Bak. O şey herhalde. Tamam. Evin içinde. O da güzel. Bakalım başka neler gelecek. Tilki. Maymun. Maymun. Şöyle Bakalım tilkimizde. Tilki. Maymun. kırmızı için. Evet, bu da maymunumuz. O ağaca takılıyor. Bu da maymun. Aynen. Şu kedi. Köpek. Kedi mi? Oo, kedi, Da köpek. normalde bu kelebek de ben şey oldu. Bakayım, o tırtıla benziyor sanki. Kelebek de şuralarında kanatı vardı ama Aa, çıktı. kanatları çıkınca. Kaplumbağa. Evet, kaplumbağamız da geldi arkadaşlar. Da yine bilmediğim galiba. Evet arkadaşlar, bunun ismini de bilmiyoruz. Bunun ismini bilen varsa Balık. Böyle koyayım. lütfen bekliyoruz. Ama Oo, balığımız sağı solu gitmeye başladı arkadaşlar. şöyle koysam. Yama. Evet. Değişik bir balık. Bu ne? Kedi mi köpek? Kedi. O kediye benziyor. Bakalım. O yavru kedimiz. At. Ve atımız da geldi. Arkadaşlar çok fazla atımız var. Fil. Aynen bak, filimiz de geldi bak. Şurada. Evet, fillerimiz yangın söndürmeye birebir. Evet, ayımız da geldi. Oo, en korkunç hayvan timsah. Yılan da var. Da şeydi. İsmi Bukalemun. Bu kalemun. Kuş. Oho. Şurada bacağı şey. Evet arkadaşlar. Şeyde alçıya aldık. Aynen. Ayağı kırılmış Miraç Şöyle Efe. yatıyor. Tavuğumuzun Alçıya ayağını alçıya almış. Aferin sana Miraç'cığım. Bu da köpek. Şöyle mi duruyor? Ama da şöyle duruyor ama Aynen. biz böyle tutuyoruz. Orada bir çizgi filmi vardı. Bu da şey. Şurada şey kuyruğu çıkmış. Aynen, güzel. Şeydi sincap. Bu da Sincap. gergedan. Aynen, o da ağaçta yaşıyor. Bu da köpek. Evet, gergedanımız. Köpek. Köpeğimiz. Timsah. Timsahımıza bak. Oo. Gergedan. Bunun ismi bilmiyorum. Ne de bunun ismi? Ona çok değişik bir isim var. Ondan mı tam bilmiyorum ya. Eğer bilen varsa lütfen yazarsa memnun oluruz. Ne? Maymun. Bakalım maymunumuza. Şu da maymun. Çok değişik bir hayvan arı. serimiz var. Bekle. Şöyle duruyor mu bu? Böyle güzel tut. Aynen, kelebek değil mi o? Arı. Arı mı? Hı. İnşallah arı bizi sokmaz. Balık. Evet, balığımız da ördek. geldi. Ördekimize bakıyoruz. Bu da yine ördek. Evet, o ördek biraz durmayacak gibi duruyor ama bakalım hayırlısı. Neyse, yatsın dinlensin bakayım orada. Şöyle duruyor. Aynen. Bak. Evet arkadaşlar. Şu neydi ya? Gel. Gergedan mı? Bilmiyorum. Bakalım hemen. Hop. Evet, aynen gergedan. Bu da gergedan. Şu Bakalım. Aynen. Araba şeklinde yapmışlar. bitiyor. Hop. Çok değişik bir hayvan serimiz var. Bu da şey. Bu da maymun muydu? Hemen bakalım bir maymunumuza. Evet, maymun. Hı. Bunu her şeyde oynatabiliyoruz. Çıkıyor, takılıyor. Çıkıyor. Aslında şu maymun neredeydi? Şu. Aynen, onun gibi aynı herhalde. Şu aynısı. Aynen. Yine birazdan gösteririz. Şunlar da tutacakları. Aynen. Tutacak. Tamam. Şunları kenara. Balıklar durmayabilir. Aynen, balıkları yatıracağız. Kırmızı balık bir tane. Kırmızı balık iki tane. Bu balıklarımızı Kırmızı balık bir tane. Kırmızı balık iki tane. suyun içine bunları koyuyoruz. Evet. Kırmızı balık bir Balık tane. tutma oltasıyla bunları tutabiliyoruz. Kırmızı balık bir tane. Çünkü burunlarında
olan kancalardan kırmızı balık 2 tane. bunları yakalayabiliyoruz. Hepsi 2 tane, bir tane. Aynen. 1, 2. Evet arkadaşlar, bunlar da balıklarımız. Bir sürü hayvanımız var. İsterseniz hayvanlarımızı gösterelim. Maymun. İnek. İnek. Kurt. Karga. Maymun. 1, 2 kaz. Sonra Civciv. civciv, tavşan, ördek. Şöyle dursun. Evet, eşeğimiz de orada. Eşek. Sonra neydi? Maymun. Ana. Tavşan. Kuş. Gergedan. İnek. Kurt. Tavşan. Karga. Oo. Gergedan. Tilki. Sonra at. Tavuk. Aslan. Sonra neydi? Yunus. Kartal. Kartal. Yunus. Kutup ayısı. Bu da su aygırı. Aynen, aklıma su geldi. aygırı, doğru. Su aygırı. Sonra ayı. Su aygırı. Ayı, gergedan. Yunus. At. At. Karga. Küçük kaplan. Minik. Yunus. Kurbağa. Penguen. Ejderha. Fil. Maymun. Aslan. Gergedan. Bu su aygırı. Aynen. Bu da Yunus. Tavşan. Gergedan. At. Balık. Sonra kaz. Şöyle yemek yiyor. Tamam. Böyle. Sonra burada İtfaiyeci fil. Çok komik. Ağzında itfaiye olduğu için çıktı. Bu da Yunus. Yunus. Köpek. Sonra ördek. Balık. Panda. Sonra keçi. Sonra bu büyü şey yapan. Sonra bu da aslan. Sonra bu kutuplarda yaşayan bir hayvan, Yunus gibi. Kutuplarda yaşayan bir Aynen. şey. Böyle. Orada yaşayan bir hayvan diyelim. Şöyle. Çok farklı bir isim var da onu tam bilmiyorum. İnsan gibi aynı. İnsan gibi Aynen. ama hayvan. Tamam, geçelim. Sonra şu kurt. Tilki değil miydi o? Ay, tilki. Sonra maymun. Sonra kedi. Kara Sonra- kedi. Köpek. Sonra bu kelebek de ama şey. Tamam mı? Tamam, buradan devam edelim. Şey. Şuradan devam edelim istersen. Kelebek. Sonra bu ördek yerinde durmuyor şöyle. Duruyormuş. Sonra bu ördek. Sonra su aygırı. Su aygırı. Sonra balık. Sonra arı. Maymun. Sonra bunun ismini yine Bunu bilmiyoruz. ben bilmiyorum. Sonra gergedan. Tilki. Köpek. Gergedan. Sonra bu sincap. Köpek. Sonra Ayağını alçıya aldığımız tavuk. Ayağı alçılı tavuk. Sonra baykuş. Sonra bu kalemun. Sonra tilki. Timsah. Timsah. Ayı. Fil. At. Kedi. Balık. Bunu yine ismini bilmiyoruz. Şu kaplumbağa. Sonra gergedan. Maymun. Sonra balık. Kırmızı balık. Yeşil balık. Turuncu balık. Ve sarı balık. Aynen. Çok güzeller. İsterseniz şöyle göstereyim. Şurada arabalarımız var. Aynen. Zaten Diğer arabalarımızda videoda çekmiştik. önceki videomuzda arabalarımızı size göstermiştik. Şurayı dizmek için şurayı arkaya çektik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengarenk, çeşit çeşit hayvanlarımız, arabalarımız. Evet Miray Efeciğim. Bay bay.